Diolch yn Dio. Diolch yn Dio Dduw am gyfle arall i ddod yma i geisio dy wyneb ac i foliannu dy enw. Ac i ni yn gofyn am nerthi wneud hyn mewn ffordd sydd yn dwy'n clod i'th enw di. Trigger ha felly a bendithiau'n hamser i ni gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 29. Molianwn di o arglwydd wrth feddwl am dy waith yn llunio bydoedd mawrion y greadigaeth faith. Emyn rhif 29 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol sydd yn cael ei chynnal ar y drydedd nos Iau o bob mis yn cael ei chynnal nos Iau yma, sef Hydref 15fed. Felly nos Iau, hanner awr 7 drws nesaf yn y neuadd fydd ein cwrdd gweddi. Ar dydd Iau canlynol, fe fyddwn ni'n cynnal ein gwasanaeth diolchgarwch, sef Hydref 22, am hanner awr 7 yma yn y capel, ac fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu. Fe fydd na gerdiau, gobeithio unau'n barod erbyn nos Fercher neu nos Iau, os nad yna'n sicr byddwn nhw ar gael dydd Sul nesaf i chi ddosbarthu nhw ymhlith unrhyw un i chi'n nabod fydd â diddordeb i ddod. Hoedfa nesaf, pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r un heistedd emyn rhif 252. 252.
Mewn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Matthew. Matthew pennod 19 ac yn dechrau'n adnod 16. Matthew 19 ac dechrau'n adnod 16. Ac wele un a ddaeth ac y ddywedodd wrtho, athro da pa beth da, nid da neb ond un sef Duw, ond os ewellysu fyned I mewn i'r bywyd, cadw'r gorchmynion. Fe a ddywedodd wrtho yntai pa rai. Yr Iesu a ddywedodd na ladd, na odineba, na ladrata, na ddwg am dystiolaeth, anrhydedda dy dad ath fam, a char dy gymydog fel ti dy hun. Y gŵr ieuanc a ddywedodd wrtho, mi agedwais yr rhai yn oll o'm hieuenctid, be sydd yn eisiau mi eto. Yr Iesu a ddywedodd wrtho, os ewellysu fod yn berffaith, dos gwerth yr hyn sydd gennyt, a dyro i'r tlodion, a thiag ei drysor yn y nef, a thyred canlyn fi. A phan glybu'r gŵr ieuanc yr ymadrodd, fe aeth I ffordd yn drist, cynnes yr oedd yn berchen da lawer. Yna dywedodd yr Iesu wrth I ddisgyblion, yn wir y dyweda fi chwi, mae yn anodd yr agolidog I mewn I deyrnas nefoedd. A thrachef meddaf I chwi, haws yw I gamel fyned drwy'r grau'r nodwydd ddir nag I olidog fyned I mewn I deyrnas Dduw. A phan glybu ei ddisgyblion ef hyn, syni am wneithant yn ddirfawr gan ddywedyd, pwy gan hynny a all fod yn gadwedig. Yr Iesu edrychodd arnynt ac ddywedodd wrthynt, gyda dynion, amhosibl yw hyn, ond gyda Duw, pob peth sydd yn bosibl. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti o Dduw unwaith eto am gyfle I ddod Gerdyfron, I ddod at dorseddfainc, yn diolch dy fod yn croesawu pechaduriaid fel ni, ond pechaduriaid sydd wedi gwisgo yng nghogyn cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, trwy ei heiddiant ef, ei berffeithrwydd ef I ni yn sefyll o'r flaen, ac yn diolch am y fraint yma o gallu dod I alw arna ti, yn dod I alw ac I ddiolch ac I dyfoliannu di am dy holl fendithion a trigareddau tuag atom. Ac yn ni yn diolch I ti am y newyddion da fod modd I bechaduriaid y dderbyn maddeiant pechodau. Yn diolch I ti fod modd I bechaduriaid cael bywyd tragwyddol. A heddwch a Duw, ac felly o Dduw, I ni yn dyfoliannu di am y ffordd rwy ti wedi ei drefnu yn mhell cyn seiliad y byd yma, ymhell yn ôl yn rhagwyddoldeb I ti drefnu ffordd iachawdwriaeth y byddai dy fab yn dod i'r byd yma ac yn byw y bywyd hynny na allwn ni ei fyw ac yna yn marw ar y groes gan gymryd y gosb o Dduw yn talu'r pris a byddem ni wrthi yn talu am dragwyddoldeb ac yn methu talu'r pris, ond talodd yr arglwydd Iesu Grist y pris yn llawn o Dduw. I ni yn diolch I ti am hyn ac yn gofyn I ti felly I agosau ato ni yma'r prynhawn hwn. I ni yn cyflwyno'r cyfan y byddwn ni yn ei wneud yma nawr a thrwy gydol y dydd ac nid yn unig yma ond o Dduw. I ni yn cyflwyno dy blant ar hyd a lled o wlad y byddi di yn ymweld â'r bobl. Yn gweddio Dduw y byddi di yn gweithio bydd na rhyw symudiad o'r nef hyd yn oed heddiw. Y byddi di yn dod ac yn gweithio ac yn dwy'n pobl at ti. O Dduw, I ni yn gofyn I ti I ddatgelu, I ddatguddio dy air i'r rhai sydd yn ddall. O Dduw, I byddi di yn dod ac yn dangos dy nerth, dy fod yn Dduw sydd yn holl alluog. Y byddi di yn trawsnewid bywydau. I ni yn gweddio hyn am unigolion I ni yn ei adnabod, rhai efallai sydd yma yn yr oedfa, rhai sydd yn gwrando. Ond o Dduw, I ni yn gofyn I ti trawsnewid dinasoedd. I ni yn gofyn I ti trawsnewid gwledydd o Dduw. Rwy ti wedi gwneud hyn yn y gorffennol ac yn gofyn I ti trawsnewid ein dinas ni ac ein gwlad ni. O Dduw, ar I ti ddod ac I beidio delio ni yn ôl ein heiddiant, ond I ddelio ni yn dy drigaredd. I ni yn blant I ti ac yn blant sydd yn crwydro, dal yn blant. Ac felly yn gofyn I ti I ymweld âth bobl, I ti ddod lawr i'n plith, I ti cynhesu'n calonau. O Dduw, os yw ein calonau wedi oeri, os yw ein golygon wedi troi, o Dduw wrtho ti at ddiag at bethau'r byd yma. I ni'n gofyn I ti o Dduw I arwain ein llygaid yn ôl, teg at ti a thi yn unig. O Dduw, gweithio yn ein plith.
bendithiau'n hamser nawr, i ni yn gofyn i ti i fod yma'n helpu ni gyd, i geisio dy wyneb i dy addoli di, ac i ddyrchafu dy enw goruwch pob enw arall. Felly, tir lawr i'n plith. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ganu emyn rhif 686, 686 o iachawdwr pechaduriaid sydd â'r gallu yn dy law, rho oleuni hwyliau fenaid dros y cefnfor garw draw. 686 gen i sefyll i'w chanu.
Daw yn testyn o'r Efengyl yn ôl Matthew, penod 19, adnod 23. Matthew 19, adnod 23. Yna dywedodd yr Iesu wrth ei ddisgyblion yn wir, y dywedaf i chwi mae yn anodd yr a golidog i mewn I deyrnas nefoedd. Nawr, mae'r hanes yma I ni yn dysgu o'r Efengylau I gyd, mae y gŵr cyfoethog oedd y gŵr yma, yr oedd yn ŵr ifanc, ac yr oedd yn arweinydd, efallai yn un o'r swyddogion yn y synagog lleol. Ac I ni yn dysgu, wrth I chi ddarllen gwahanol Efengylau, roedd yn ddyn da, yn ddyn moesol, ond efallai cyn I ni edrych ar y negyddol, mae yna lawer o bethau eraill sydd yn glodwyw am y gŵr yma. Nid yn aml gwelir pobl cyfoethog yn dod a holi cwestiwn fel hwn. Adnod 16. A gwele un a ddaeth ac y dywedodd wrtho, athro da, pa beth da a wnaf fel y caffwyf fywyd tragwyddol. Nawr, does dim llawer o bobl yn gofyn cwestiwn o'r fath yn y dyddiau yma, ond yn sicr I chi, nid llawer o bobl cyfoethog fydde'n gofyn y cwestiwn yma. Ni fydden nhw yn ymddiddori prin iawn yw'r bobl. Felly mae'r Iesu'n dweud yn y testyn, yn wir y dywedaf I chi, mae yn anodd yr ar cyfoethog, y golidog I mewn I deyrnas nefoedd. Mae'n beth anodd ydyn nhw. Prin yw'r rhai sydd yn mynd I geisio iachawdwriaeth. Cwestiynau fel hyn, oedd I tanno fel petai, mae islaw y cyfoethog. Nid ydynt yn aml yn poeni am faterion fel hyn. Mae harian yn prynu gymaint, felly yn ymwneud mwy â phethau daearol na'r ysbrydol. Dyna'r hanes gan amla. Gan amla. Nawr ni'n gwybod yn yr ysgrythyr, mi roedd yna bobl cyfoethog, mi roedd Abram, mi roedd ganddo fe lawer ac yn y blaen. Mi roedd yna bobl. Moses yn dod o gefndir lle oedd wedi cael ei fagu gyda pharo. Felly mae yna, dwi'n dweud nad yw yn digwydd, lle mae yna bobl felly yn dod yn blant I Dduw. Ond ychydig, mae'n anodd iddyn nhw. Mae yna anhawsterau. Mae'r rhain mor aml yn llawn o'r pethau'r byd yma ac sut fedra nhw lwyddo cael mwy hyd yn oed. Ond un peth sydd yn dda am y gŵr cyfoethog yma, mi roedd yn bryderus am ei enaid, ac felly roedd ganddo awydd holi mwy. Felly mae hwnna'n rhywbeth sydd yn glodwyw amdano fe. O leia, beth bynnag arall allwch chi ddweud amdano fe, a diwedd y stori, beth bynnag arall fedrwch chi ddweud, o leia, roedd ganddo fe fwy o sylwedd na'r bobl cyfoethog. Pan ych chi'n dod ar draws pobl cyfoethog, mae yna rhywbeth troiadwy ambell waith amdanyn nhw. Nawr, mae rhaid chi fod yn ofalus, mae nid cynfigen sydd yn peri chi deimlo felly amdanynt. Ond yn aml, mae yna rhywbeth am y cyfoethog sydd yn edrych lawr ar bobl eraill ac yn meddwl I chi islaw ni. Dydych chi ddim yn ffitio mewn i'n cymdeithas ni. Dydych chi ddim wedi gweithio digon caled, neu chi ddim yn dod o gefndir digon cyfoethog. Ac felly, maen nhw'n edrych lawr ar bobl felly. Ond o leia fan hyn, yr oedd wedi dod i'r pwynt, yr oedd yn ymddiddori yn y cwestiwn difrifol yma am ei enaid. Hefyd, fe allwch chi fynd cam ymhellach am y gŵr yma, nid yn aml, I chi'n cael pobl ifanc yn poeni am faterion yn ymwneud â thragwyddoldeb. Mae mwy o ddiddordeb gan yr ifanc yn y presennol, ac yn aml, dim bob tro, ond yn aml mae'r ifanc yn meddwl bod digon amser ganddyn nhw. O ran y naturiol, oni bai y daw rhyw afiechyd, oni bai daw rhyw ddamwain, ac mae'r heina gyd mor bosib. Ond yn meddwl, wel, chi'n edrych o'ch cwmpas chi a chi'n gweld llawer sydd wedi llwyddo, goresgyn y blynyddoedd ifanc yna, ac maen nhw'n llwyddo mynd i'r ugeiniau'r 30au, 40au, ac felly chi'n edrych yn meddwl, wel, na'r osa I tan fy mod i'n hun. Ac felly chi ddim yn meddwl llawer am y pethau yma. I ddweud y gwir, mae yna lot o brofiadau eraill I chi'n ystyried mwy, os ych chi'n onest ac yn dweud am beth I chi'n meddwl, pan ych chi gatre yn eich stafell efallai, ar eich pen eich hun, a falle chi o'r diwedd wedi switcho'r troi'r peiriant canu yna bant, neu'r radio bant, I chi wedi tynnu'r clisfonau allan am eiliad. A mae'r eiliad hynny I chi yn gorwedd hynny ar eich gwely, ac mae yna dywelwch am eiliad. Am beth I chi'n meddwl?
Ydy'r pethau tragwyddol yn dod ar draws eich meddyliau chi? Neu a yw nhw'n llawn o bethau'r byd yma? Gan amla i'r ifanc hefyd, dydyn nhw ddim am feddwl am bethau tragwyddol. Maen nhw'n brif frawychus ydynt, ac felly yma nhw yn gwythio nhw o'r neilltu. Ond nid felly'r gŵr yma. Yr oedd y gŵr yma yn ifanc ac yn gyfoethog. Ac yr oedd e eisiau cael ateb i'w gwestiwn. Yr oedd e am wybod ateb i'r cwestiwn yma. Roedd e am wybod tynged ei enaid. Roedd e am wybod sut bydda fe'n gallu cael bywyd tragwyddol. Dyma beth oedd e yn deheu, fel y caffwyf fywyd tragwyddol. Pa beth da arall sydd angen i mi wneud? Dyma oedd bwrdwn. Felly mae e'n glodwyw. Fedrwch chi ddweud, mas o bob un o gymdeithas, ydych chi byth wedi disgwyl y gŵr yma yn dod ac yn gofyn y fath cwestiwn. Prin iawn fydde'r heini. Falle byddwch chi'n disgwyl rhywun sydd ddim mor llwyddiannus, ddim mor cyfoethog. Falle rhywun sydd ddim mor ifanc. Ac falle byddwch chi'n edrych ar rhywun tua canol oed sydd heb lwyddo rhyw lawer yn y byd. Dyna'r math i chi'n disgwyl sydd yn ceisio iachawdwriaeth. Dyna rai sydd yn mynd i ofyn cwestiwn. Dyw'r lleill ddim, achos mae digon ganddyn nhw i fwynhau. Ac felly chi ddim yn disgwyl rhywun fel hwn yn dod ac yn gofyn y cwestiwn. Ond fe nath e. Ac felly mae hynny yn glodwyw. Wel, yn gyntaf, ni edrych ar anwybodaeth dyn, ac yn ail am harodrwydd y pechadur, ac yn olaf anogaeth y gwaredwr. Felly, anwybodaeth dyn. Gellir dadle bod gan y gŵr yma wybodaeth. I ni'n gwybod yr oedd yn arweinydd crefyddol, sy'ch chi'n edrych ar adroddiad Luc o'r hanes yma, Luc 18:18, a rhyw lywodraethwr a fynodd iddo gan ddywedyd athro da wrth wneithir pa beth yr etifedda fi fywyd tragwyddol. Felly chi'n gweld yr oedd yn lywodraethwr. Roedd yn gwybod ei hen testament, roedd yn gyfarwydd ar gorchmynion, roedd yn gwybod bod bywyd wedi marwolaeth, roedd ei enaid yn gyhoeddi bod na fywyd tragwyddol, roedd yn gwybod hynny, roedd ei gydwybod yn ei dwysbigo fe, roedd e'n gwybod fod na rhywbeth wedi marwolaeth. Roedd yn gwybod bod gair Duw yn datgan hyn hefyd, felly mi fyddai ei enaid a'i gydwybod yn datgan y peth. Mi roedd gair Duw yn datgan y peth, ac felly mae e'n gwybod bod yna rhywbeth wedi marwolaeth. Nad ydyn ni yn cael ein claddu a dyna fe. Na ni'n gweld hynny gydag anifeiliaid, does dim cwestiwn, a chi gallu deall y peth chi'n edrych ar anifeiliaid, ac chi'n gwybod, falle, os ydyn nhw'n anifeiliaid anwes, chi'n dod yn hoffus ohonyn nhw, ond chi'n gwybod, does dim enaid ganddyn nhw. Ac mae'n amlwg yn ei ffordd yma, nhw'n ymddwyn a pob peth amdanyn nhw. Does dim enaid gan rhai, mae'r ysgrythur yn dysgu ni y pethau yma i gyd. Ond i ni'n edrych ar berson, a mae'r person, i ni'n gallu gweld mae yna wahaniaeth. Ac i ni'n edrych ar y ffordd chi wedi cael eich creu, ac y mae yna enaid. Ac felly mae'r enaid yn gwybod bod yna rhywbeth yna. Pa mae pobl yn ofni marw? Maen nhw'n meddwl, beth sydd ochr draw i'r llen fel betai? Ond yr oedd e am wybod. Yn gwybod bod yna fywyd tragwyddol, sut oedd e i gyrraedd yno, neu o leia, sut oedd e i gyrraedd y nefoedd. Oedd na rhywbeth yn peri ansicrwydd iddo fe. Ei holl gefndir, crefyddol, arweinydd, cyfoethog, oedd popeth yn iawn. Byddwn ni'n tybio dweud, bydde dim anhawsterau wedi dod ar draws i fywyd. Oedd e wedi hwylio trwy bywyd. Oedd popeth yn gweithio. Dim rai fe boeni llawer yn yr ysgol fel petai, rhywbeth tebyg i ni. Petai tygau a lefel A ydy hynny. O dim angen iddo fe boeni, achos oedd e'n dod yn naturiol iddo fe. O dim eisiau fe boeni, achos byddai deulu fe falle gyda digon o arian. A felly ddim eisiau fe boeni am ei sefyllfa ariannol. Oedd e'n hwylio trwy'r cyfan. Ond oedd dal rhywbeth yn peri ansicrwydd iddo fe. A pan gyfeiriodd yr Iesu at y gorchmynion, oedd yn amlwg yn gwybod yr hyn yr oedd yr Iesu'n sôn amdano, oedd yn deall, oedd yn gwybod. Efallai bod yna rai yma yn gofyn yr un cwestiwn. Efallai bod yna rai wedi dod fel hwn. Mae Marc yn adrodd yr hanes, ac ni'n darllen yn benod 10 adnod 17, ac wedi ddyfyned allan i'r ffordd, rhedodd un ato, ac ostyngodd iddo, ac ofynodd iddo o athro da beth am na fel yr etifeddwy fywyd tragwyddol. Felly Marc yn dangos yr hanesyn yma, fel bod y gŵr ifanc yma yn rhithro ei fod yn rhedeg. Mae awydd efallai ar rai ohonoch chi i ddarganfod i ddysgu.
Mae yna rhyw aniddigrwydd yn eich calon. Ofn efallai, falle ta ofn yw sydd yn peri, falle bod chi ddim wedi rhedeg yma, nes i ddim gweld neb yn rhedeg yma i'r cwrdd, ac mi fydde fe neis o'n i fydde fe, byddwn ni'n cael dechrau dod i ryw adeg yn ein bywyd ni, lle bod pobl yn rhuthro i'r cwrdd mwyn cael set digonedd o seddi sbar yma heddi, ac felly does dim eisiau chi boeni os ych chi'n cyrraedd hanner awr yn hwyr, fydd na ddigon o le i chi. Falle dawn ni ryw ddydd at adeg pan fydd rhaid i chi gyrraedd yn gynnar. Os mae dyna yw yllus Duw, falle gewn ni hynny. Ond ar y funud, wel, does dim llawer yn rhuthro nag oes. Ond chi'n meddwl, falle am hwnna'n llythrenol felly, ond falle bod na rhai yn eu calonau wedi dod yma ac wedi dod ac methu aros i gael glywed. Falle bod chi yn gofyn y cwestiwn, neu falle bod ofn wedi dod drostoch chi'n sydyn iawn, falle chi wedi bod sawl gwaith, a dim ofn o gwbl, dim yn poeni o gwbl, ond neu falle o'r diwedd, mae yna rhywbeth yn pigo'r cydwybod, ac i chi eisiau darganfod drostoch eich hun, neu falle bod ganddoch chi rhywfaint o wybodaeth, neu llawer o wybodaeth yn eich tîm chi, falle bod chi'n grefyddol yn gwybod eich Beibl. Chi'n bod, mae yna rai yn does na, maen nhw'n gwybod i Beibl drwyddi draw, maen nhw'n gwybod yr emynau. Falle bod chi'n yn alluog hefyd, yn adnabyddus, wedi arwain mewn cyfarfodydd. Mae yna rhai wedi arwain mewn cyfarfodydd. Falle bod yna rhai wedi hyd yn oed pregethu. Yr oedd hwn, y gŵr ifanc yma'n lywodraethwr. Ond roedd yn llwyr yn y tywyllwch. Doedd e ddim yn gwybod sut i sicrhau bywyd rhagweddol. Falle lle chi ddadle y cwestiwn pwysica. Roedd e mor grefydd, oedd e'n gwybod i bethau, ond oedd e ddim yn gwybod y cwestiwn pwysica. Honna oedd y cwestiwn pwysica, sut fedra i gael bywyd rhagweddol. Ond oedd e'n gwybod yr holl beth eraill, a ddim yn gwybod yr ateb na. Ac ond nid oes na lawer, petai chi mynd ar rhyw bregethwyr mewn capeli, petawn ni'n gallu nawr dod ar draws capeli sy'n cynnal oedfawn, ac yn siarad ar bregethwyr hyd yn oed, sôn am y gynulleidfa, ac yn gofyn, sut fedrwch chi cael bywyd rhagweddol? Mi fydden nhw'n dweud, dydw i ddim yn gwybod siwr o fod, neu fydden nhw'n trio osgoi'r cwestiwn, mi fydden nhw'n mynd o gwmpas, wel, mae rhaid chi drial eich gorau, wel, ni'n gobeithio fi Duw yn edrych arnoch chi, chi wedi bod yn dda, ac felly bydd e ddim yn eich cosbi chi. A dyna'r fath o siarad, ffôl, twp, gwag, mae'n gwlad ni bellach yn ei ddweud, a dyna be fyddwch chi'n ei glywed. Mi fydden nhw'n gobeithio am y gorau. Dyn nhw ddim yn gwybod yr ateb. Dyn nhw ddim yn gwybod yr ateb. Dyn nhw ddim yn gwybod yr efengil. Maen nhw wedi creu rhyw efengil bach i hunan. A dyma beth sy'n gan hwn. Dylsef e fod wedi gwybod. Yr ateb i'r cwestiwn pwysica i gyd, ond oedd e ddim. Doedd yr atebion yma ddim ganddo. Dyna pam y daeth e a holi'r Iesu. Ac mae'r Iesu'n ateb ad 17. Yntau a ddywed o'r wrtho, pa ham y gelwi fi yn dda? Nid da neb ond un sef Duw. Ond os ewellysu fyned i mewn i'r bywyd, cadw'r gorchmynion. Neu fe a ddywedodd wrtho, yntau pa rai? A'r Iesu a ddywedodd, na ladd, na odineba, na ladrata, na ddwg am dystiolaeth, anrhydeddad y dad a'r fam, a chard y gymydog fel ti dy hun. Roedd yr Iesu, ni'n gwybod bod yr Iesu yn holl alluog, ac ni'n gwybod roedd e'n gwybod yr hyn oedd yng nghalon y gŵr ifanc yma. Oedd e'n gwybod bod y gŵr yma yn gyfarwydd ar gorchmynion. Oedd yr Iesu'n gwybod beth oedd problem y gŵr yma yn gyffredinol, hynny yw fod e wedi enni'n bechadur ac felly'n ddall, ond oedd e hefyd yn gwybod yn benodol beth oedd yn hawster y gŵr yma. Roedd e'n gwybod beth oedd yn achosi'r trafferth iddo. Ac felly mae'r Iesu yn delio gyda hwn mewn modd sydd yn bersonol iddo fe. Os wyt ti'n disgwyl ennill bywyd rhagweddol trwy fod yn dda, yna dyma'r safon. Cadwa'r gorchmynion. Ond ni'n gweld yn syth i ddiffyg ddealltwriaeth. Ni'n gweld i anwybodaeth lwyr, adnod 20, y gŵr ieuanc a ddywedod wrtho, mi a gedwais yr hain hyn oll o'm ieuenctid, beth sydd yn eisiau i mi eto. Dyna i chi anwybodaeth. Dyna i chi dwptra. Yr oedd yn meddwl ei fod wedi cadw'r gorchmynion ers yn blentyn. Chi'n gwybod be, mae yna lawer heddi yn ateb yn yr union yr un ffordd. Mae nhw'n rhestru yr holl weithredoedd da y maent wedi cyflawni. Petai chi eto yn mynd ac yn gwneud rhyw arolwg ar hyd o wlad ac yn mynd yn gyntaf i eglwysu lle nad yw'r efengil yn cael ei ffrigethu o gwbl mewn unrhyw ffordd, lle maen nhw'n gwadu'r efengil. Ac hefyd petai chi'n mynd i'r eglwysu sydd yn honni bod nhw'n pregethu'r efengil, ond nid yr efengil fel sydd yn yr ysgrythur yw i, ond y mae e'n rhyw ffydd efengiledd o rhyw fath.
Ond beth ydych chi'n dod ar hyn i gyd yma heddi, ac yn llenwi'r capel ac yn holi nhw gyd, ac yn gofyn nhw cwestiynau. Mi fyddech chi'n gweld anwybodaeth yn dod trwyddi draw yn yr atebion. Mi fydde rhywbeth yn dangos ble maen nhw'n sefyll. Bydde hwn wedi rhestru'r gweithredoedd da. Dwi wedi bod yn grefyddol. Dwi wedi dod i'r cwrdd, bydde'r falle rhai sydd yn draddodiadol crefyddol Cymreig yn dweud, wel, dwi wedi mynd i'r capel yn weddol reoled, dwi wedi helpu'r tlawd, dwi'n cefnogi elusennau, dwi'n rhoi arian i'r elusennau, dwi'n mawr fy mharch yn y gymdeithas, dwi ddim yn gwneud hyn a dwi ddim yn gwneud y llall, a bydde'r rhai hyd yn oed, dim llawer bellach, yn dweud, dwi'n cadw'r sul. A mi fydde'r pobl Efengyled efallai'n dweud, wel, dwi'n dda, dwi'n sefyll lan yn y lle dwi'n gweithio ac dwi'n tystio leithiau iddyn nhw ac dwi'n rhoi tractiau iddyn nhw ac dwi'n gwahodd nhw ac dwi'n gwneud hyn a'r llall. Ac yr un yw'r peth, gweithredoedd crefyddol yw e. Dwi'n helpu yn y cwr bobl ifanc, dwi'n helpu yn yr ysgol sul, dwi'n helpu da'r llall. A dwi ddim gwahanol i'r pobl eraill sy'n grefyddol, ond yr unig gwahaniaeth yw Eglwys Efengyled yw e. A mae yna rhyw bwyso ar eich gweithredoedd crefyddol Efengyled. Petai'r gŵr yma wedi deall rhywbeth am natur dyn a natur pechod, petai wedi deall rhywbeth am gyfraith Duw, byddai ateb wedi bod yn gwbl wahanol. Byddai wedi ateb a chywilydd. Mi byddai wedi ateb ar Iesu ac yn dweud, rhain oll y torais. Be sydd angen i mi ei wneud mwyn cael maddeuant? Sut fedrai cael maddeuant? Nid pa beth da arall sydd angen i mi wneud, pa gyfarfod arall sydd rhaid fi fynychu, pa weithred arall sydd rhaid fi wneud mwyn sicrhau fy mod i wedi gwneud digon i fodloni Duw. Dyna fydde'r ateb ore. Dwi wedi torri'r rheolau i gyd. Dwi wedi torri'r gyfraith. Dwi wedi torri dorchmynion. Dwi wedi adael di lawr. Dwi'n bechadur ac mae angen maddeuant. A oes modd cael maddeuant? Dyna fydde wedi bod yn ore, ond yn hytrach fe ddywedodd yn wahanol. Adnod 20, y gŵr ifanc yn ddywedodd wrtho, mi a gedwais yr rhai yn oll o mhi ieuenctid. Be sydd yn eisiau i mi eto? Hynny yw, dwed wrthai, beth arall fedra i ychwanegu at fy rhestr o weithredoedd da? Dyna chi anwybodaeth. Nid oedd wedi gweld ei bechod. Doedd ddim wedi gweld ei falchder ei anallu wneud dim i blesio Duw. Ni welodd fod ei orau fel bratiau bydron yng ngolwg Duw. Mae e'n hanesu'n trist iawn ond yw e. Mor agos. Roedd yr awydd ganddo. Fe ddath e'r lle cywir, fe ddath at Iesu Grist. Roedd ganddo rywfaint o wybodaeth, ond gwelir ei fod dal mewn tywyllwch erchyll am ei angen a'i gyflwr. Oedd e mor agos ac eto mor bell. Roedd e wedi dod, roedd ganddo'r cwestiynau iawn. Ac allech chi ddadle bron iawn a dweud, rhaid bod y cwestiynau yn rhai o ddifri. Nid sioe oedd e. Mi fydde wedi colli wyneb siwr o fod yn dod. Chymod, onid yw yn costio llawer i ddod i'r cwrdd yma gyda ni. Bysa ni'n tybio. Os fysa rwy'n yn cydnabod bod nhw'n dod i'r oedfa, mi fydden nhw falle'n cael amser caled gan rai yn dweud, dod i reini, chi'n mynd i'r cwrdd yna. Pobl yna, maen nhw'n eithafol, maen nhw dros ben llestri, maen nhw mor gaeth, maen nhw mor gil, a mae'n costio i bobl. Ac felly i rywun i ddod, ac fel hwn, bydde pobl yn ei weld e, mae'n cymryd, mae'n costio. Felly mae'r rhaid yr oedd yn gwestiwn, yr oedd ar ei galon, yr oedd eisiau gwybod yr ateb. Ond i ni yn gweld yr anwybodaeth hefyd. Wel, symud ni ymlaen yn ail, felly amharodrwydd y pechadur. Yr oedd yr Iesu yn gwybod yr hyn oedd yng nghalon y gŵr yma. Oedd yn gwybod yr hyn oedd ei drysor, a hynny yw beth oedd y broblem iddo fe. Oedd yn gwybod beth oedd yn achosi'r broblem. Gwybod mae ffaith ein bod oll yn bechaduriad ac wedi dod yn fyr o safon Duw yn sicr yw'r broblem penna. Oedd e'n gwybod mae cynlyniad y cwymp yw hyn, ac felly ganwyd pob un yn ddall, yn ysbrydol, methu gweld, methu dirnod, methu deall, ac felly methu deall materion fel tragwyddoldeb. Mae hwnna'n sicr. Roedd e'n gwybod hynny, mae hwnna'n amlwg. Ond dangosir hyn mewn amryw ffyrdd yn ein bywydyr, a fydd hyn amlygu'r ein anghrediniaeth, ein cyflwr o farwolaeth a difaterwch, mewn ffyrdd gwahanol. Mi fydd pob un ohonoch chi fan hyn. Yr rhai eto sydd heb gredu, mi fyddwch chi yn dangos eich anghrediniaeth chi mewn amryw ffyrdd. Mae'r Iesu yn taro'r hoelen ar ei phen gyda'r gŵr yma. Mae'n taro'r union beth oedd yn fain tramgwydd iddo. Dyma beth mae'n dweud wrtho fe, adnod 21. Yr Iesu oedd wedodd wrtho, os ewyll llysu fod yn berffaith, dos, gwerth yr hyn sydd gennyt,
a dyro i'r tlodion, a ddiag ei drysor yn y nef, a thyred canlyn fi. A dwi ddim yn gofyn I bob un I wneud hyn. Ond yma I ni'n gweld beth oedd y broblem. Roedd gan y gŵr yma afael gadarn ar gyfoeth ac wedi gweithio'n galed I gael y cyfoeth yma. Ond I ni hefyd yn gwybod roedd gan cyfoeth afael gadarn arno fe hefyd. I ni'n gweld I anwybodaeth eto pan atebodd ei fod wedi cadw'r gorchmynion a profod nad oedd hyn yn wir, gan nad oedd yn cadw, yna oedd yn caru ei gymydog yn ddigonol I golli ei gyfoeth personol mwyn helpu'r gymydog. Roedd Iesu'n dweud, reit, gen I weld, gen I roed e'r prawf. Gen I weld, dyma yw dy broblem di, y mae gen ti ddiw arall. Dy ddiw di yw dy gyfoeth, dy adeiladau, yr holl bethau sy'n gen ti. Ac felly, os wyt ti o ddifri, wir eisiau gwybod am dy ragwyddoldeb, a sut mae cael mynd i'r nefoedd, a mae rhaid I ni weld pa ddiw sydd fwyaf. Ac felly, mae'n dweud gwerth y cyfan. Cael gwared ar y cyfan. Ni'n gweld yr oedd wedi dweud celwydd yn yr ateb bod wedi cadw'r gorchmynion ers yn blentyn. Doedd e ddim yn caru ei gymydog fwy nag ef ei hun. Pam? Yr oedd yn amharod iawn I werthu ei gyfoeth a rhoid i'r tlodion. Roedd y gost yn ormod. Cymaint ei gariad at gyfoeth, nid oedd yn barod troi cefn arno. A phan glybu'r gŵr ieuanc yr ymadrodd, fe a aeth I ffordd yn drist, cynnes yr oedd yn berchen da lawer. Dyna chi olygfa torcalonus. Llwch chi weld y peth? Yr oedd wedi dod gyda bwriad o ofyn y cwestiwn ac yn gobeithio bydde wedi cael ateb, bydde yn ei blesio fe, rhywbeth bydde fe'n gallu wneud. Petai'r Iesu wedi dweud wrth hwn, petai wedi dweud gwertha cyfran o dy gyfoeth ar hod i'r tlodion, a petai wedi bod yn hanner ei gyfoeth, mi bydde fe falle wedi bod yn barod wneud hynny, achos bydde dal llawer ar ôl dy fe, a bydde fe wedi gallu sicrhau bywyd tragwyddol. Ond na, gwertha'r cyfan, dyma yw dy ddiw di yn yr achos yma, dyma be mae'n dweud wrth y gŵr yma, mae'n gwybod beth yw ei broblemau, ac felly mae'n dweud wrtho fe, ond be ath y gŵr yma I ffwrdd yn drist. Nad oes na sawl un wedi bod fel hyn yn mynychu'n cyfarfodydd dros y blynyddoedd. Sawl capel dros y byd I gyd. Sawl un, dychmygwch chi, sawl un lle mae'r ieuanc wedi gadael yn drist. Maen nhw wedi mynd, maen nhw wedi mynychu, maen nhw wedi clywed, maen nhw falle wedi gofyn y cwestiwn. Falle bod yna rhyw gyfnod yn ei bywydau nhw falle gyda chi ni weld, falle fel plant, gwrando ar y negeseuon gartre, yn darllen Gaerdyw ac yn gweddio, cyn mynd i'r gwely, falle gwrando yn yr ysgol Sul, gwrando yn y capel, cyfarfodydd pobl ifanc, mae yna rhywbeth sydd yn corddi ti fewn, ac maen nhw'n gofyn y cwestiwn, falle'n gofyn i'w rhieni, falle yn neud yn breifat ac yn dawel iddyn nhw hun, ac yn gweddio I Dduw, ac maen nhw'n holi, maen nhw'n ceisio. Ac yna, dyma'r broblem I fe, dyma'r broblem yn aml, maen nhw'n mynd trwy'r ysgol, chi'n mynd trwy blwyddyn 7 a blwyddyn 8, mae'r blynyddoedd lle mae'r temptasiynau yn cynyddu yn lleihau nawr, ond ydyn nhw, maen nhw'n dod lawr yn is ac yn is lle gynt, yr oedd e dim ond yn digwydd yn y chweched, nawr mae'n digwydd lawr yn bellach lawr, blwyddyn 7, blwyddyn 8, blwyddyn 9 a 10, dyna chi flynyddoedd erchyll, dyna chi flynyddoedd lle mae'r temptasiynau. Ac os nad yw wedi digwydd erbyn hynny, os ewch chi ffwrdd i'r coleg, yn sicr fe ddown nhw bryd hynny. Ac efallai bod yna rhai wedi dod i'r man I chi'n gweld, dyma I chi, mae'r pethau mae'n codi fyny. Os ych chi'n hoffi chwaraeon, os chi eisiau chwarae unrhyw dîm, pryd maen nhw'n chwarae? Nawr, tua nawr, fydd hanner amser. Ar draws Caeau Caerdydd, bydd yna gemau pêl-droed a gemau rygbi yn mynd trwy hanner amser nawr. A felly os ych chi eisiau gyrfa yn y byd chwaraeon, beth ych chi'n mynd I wneud? Mae ar y Sul. Mae ar y Sul. Os chi eisiau rhedeg marathon, beth ych chi'n wneud? Chi'n rhedeg ar y Sul. Os chi eisiau mynd I rhyw ras ar y beic, beth sy'n digwydd? Mae ar y Sul. Os chi eisiau mynd I glwb a cael eich hyfforddi, pryd maen nhw'n cwrdd? Maen nhw'n cwrdd yn yr wythnos, maen nhw'n chwarae ar y Sul. Ac felly mae'n broblem. Ac yna chi'n dod trwy eich harddegau chi. Ac yna mae hwnna'n broblem. Ac yna chi'n dod a chi'n hoffi'r cerddoriaeth mae'r byd yn canu. Bod y geiriau ddim cweit beth ddylsyn nhw fod. Ac mae'r ffordd mae'r canu yn hybu math arbennig o fywyd a gwisgo a dillad. Ac chi'n mynd trwy'r blynyddoedd hynny. Ac mae'r ffrindiau, nad yw yn anodd. Mae yn anodd.
chi'n mynd i'r ysgol, mae'r pwysau arnoch chi, ac yna i chi'n meddwl, mi roeddwn ni ar 11 eisiau gwybod yr ateb, sut fedra i cael bywyd trygwyddol. Ond yna i chi'n dod, chi'n mynd trwy'r ysgol, wedyn mynd partïon yn digwydd, a nid parti fel oedd yn arfer bod, lle chi'n eistedd lawr a mwynhau a cael bwyd a chwarae a chwerthin. Nawr, mae'r partïon cael eu chynnal hwyrach yn y nos. A beth sydd yn mynd ymlaen, dydyn ni ddim eisiau dychmygu. Ac nawr, os ych chi ddim yn mynychu, mae pobl yn edrych arnoch chi fel rhywbeth rhyfedd. Ac felly mae'r pwysau'n dod, ac yna beth sydd yn digwydd, i chi'n edrych ar y peth. Ac i chi'n troi ffwrdd yn drist. Fel y gŵr yma. Yr oedd yn ormod iddo fe. Yr oedd yn ormod iddo fe. Rhaid i fi troi cefn ar fy nghyfoeth. Fedra i ddim wneud hynny. Ac fe ath ei ffwrdd yn drist. Be? Mae rhaid fi troi cefn ar fy dolrwydd. A mae'n ormod i fi, ac dwi'n troi cefn ac mynd i ffwrdd yn drist. Dyna i chi olygfa torcolonus. Ond eto mae yna rybydd yma. Gael rhoi rhybydd bach yn ystod y 10 neu fwy diwethaf. Ond nid oes na newid wedi digwydd. Ond nid oes na lawer o'r ifanc yn mynychu cyfarfodydd Efengylaidd ac wedi holi'r cwestiwn fel y gŵr yma, ond yr Efengyl y man nhw'n ei glywed yn y capeli Efengylaidd, y cyfarwyddiadau, nad oes rhaid troi cefn ar y byd. Y gellir dal mwynhau pleserau'r byd, ac felly nid oes troi ffwrdd yn drist yno. Maent yn parhau yn yr eglwys, maen nhw'n mynychu'r cwrddau, maen nhw'n helpu yn y cyfarfodydd, maen nhw hyd yn oed yn cael ei galw arno i bregethu, maen nhw'n mynd i'r weinidogaeth, o nid oes na lawer nawr yn mynd i'r weinidogaeth yn ein gwlad ni, ond dydyn nhw erioed wedi troi cefn ar y byd. O, dydyn nhw ddim yn mynd i ffwrdd yn drist, dydyn nhw ddim yn gwrthryfela. Pam? Nid fel y gŵr yma, roedd y gŵr yma wedi ddeallu. Roedd wedi dod lan at yr Iesu, roedd eisiau gwybod, mae'r Iesu'n rhoi ateb iddo fe, a mae'n dweud, mae hynny'n ormod, mae'r gost yn ormod, ac felly mae'n mynd i ffwrdd yn drist. Ond i ni'n dod i ryw oes nawr, lle mae'r gofynion sydd yn cael ei rhoi ar y bobl, a maen nhw'n dweud, wel, mae hwnna'n iawn. Sy'n problem da fi da hynny, os fedra i fynd i fan hyn a fan draw, os gai fyw fel hyn a fel llall, os gai wisgo fel hyn, os gai dorri'r sil, os gai gredu beth dwi'n moyn, os gai wneud unrhyw beth dwi'n moyn, yna fe gymera i'ch Efengyl chi, mae hynny'n hyfryd, ac felly dydyn nhw byth yn mynd i ffwrdd yn drist. Tan tragwyddoldeb hynny yw. Tan tragwyddoldeb. Dyna chi olygfa torcolonus. Dydyn nhw ddim wedi dod wyneb yn wyneb â Christ. Ac mae rhaid iddo fod yn bob peth, ond nid oes. Rhaid dilyn llwybrau Christ yna beth oedd Christ yn ei ddisgwyl. Petai hynny yn digwydd, credu bydde mwy o'r rhai sydd yn proffesu heddi yn troi ffwrdd yn drist. Petai na rai yn dod, ac yn dod wyneb yn wyneb a phresenoldeb yr arglwydd, ac yn dod i glywed am bechod, ac yn cael dod i glywed am disgwyliadau Crist, ac am sancteiddrwydd a dewioldeb. Efallai bydd yna rhai'n dod i gredu, ond efallai bydd yna lawer fel y gŵr yma yn mynd i ffwrdd yn drist. Ond nid dyna beth ni'n gweld. Pan i chi wedi ddeall rhywfaint, mae'r gost yn ormod. Mae'r gost yn ormod. Ac fe ewch i ffwrdd yn drist. Mae gŵr yma wedi dod wyneb yn wyneb â Christ, ei Efengyl, ond roedd yn ormod iddo. Nid oedd am fywyd tragwyddol gymaint â hynny nag oedd. Roedd ei arian yn fwy o dduw iddo na Christ. Mae hwn yn wir am gymaint. Gall fod yn gyfoeth, mae hwnna'n wir fel y gŵr yma. Cyfoeth, statws, pŵer, awdurdod, dyna afel sydd ganddynt. Ond nid yw bywyd wedi gyflyru gan rhain i ennill mwy, yn breuddwydio amdano, cynllunio. Ond nid yw yn wir am boblogrwydd hefyd. Sawl un sydd wedi bod yma dros y blynyddoedd, dan glyw yr Efengyl, efallai awyddus derbyn y breintiau'r Efengyl. Gwybod dyma yw'r pethau cywir, bod nhw'n wir, ac wedi gweld y bendithion, ond yna i chi wedi pwyso y mesur. Ond lle mae'r Efengyl yn cael ei ffrigethu'n ffyddlon, i chi'n gweld bod eich cariad at gyfeillion a phleserau yn fwy. Ac chi'n teimlo'r tristwch. Does dim eisiau fod yn broffwyd fan hynna, does dim eisiau proffwydo, ond dyna be allwn ni ddweud, allwn ni broffwydo yn ddigon hwydd. Os nad oes na wyrth yn digwydd yn eich bywydau chi, yna be fydd yn digwydd, fe fyddwch chi fel y gŵr ifanc yma. Fe fyddwch chi yn mynd i ffwrdd yn drist. Fydd na'r rhai wrth gwrs wedi caledu cymaint
y bydden nhw'n llawenhau i fynd i ffwrdd. Ond mae yna rai sydd o ddifri, mae yna rai sydd wir o ddifri, bydden nhw'n hoffi cael yr efengyl, bydden nhw'n hoffi cael bywyd trygwyddol, ond mae'r gost yn y gwir efengyl yn ormod. O na fyddwch chi'n dod i sylwi'r pethau hyn tra bod cyfle. Byddwch chi'n dod i weld beth yw'r ateb, y gwir ateb, byddwch chi'n dod i weld drostoch eich hunan, ac yn dod i weld gwacter y byd. Ac y byddwch chi'n dod wyneb yn wyneb â Christ, ac i weld, bod y gost yn costio efallai, ond dyw e ddim o'i cymharu ar hyn y mae Christ yn ei gynnig. O be fyddwch chi yn neud? A fyddwch chi yn gadael yr oedfa yma yn drist, ac yn sylwi fod y gost yn ormod, fel llawer sydd wedi bod. Ble fydd yr rhai sawl blwyddyn, falle ddawn nhw rhyw ddydd, os yw Duw yn drigarog ac fe fydd yn trigarhau wrthyn nhw. Dyna'n gobeith a dyna'n gweddi, ond chi'n gwybod beth? Wrth i bob sil fynd yn ei blaenau, be chi'n gweld yw'n mynd yn bellach ac yn bellach i'r byd ac i dywyllwch. Ni dal i gredu bod Duw yn sofran, ond chi'n gwybod fel y gŵr yma, mae'r gafael sydd gan gyfoeth a phoblogrwydd, mae e mor gadarn. Mae'r cryfangau mor dyn. Na fyddwch chi'n ystyried y pethau hyn tra bod cyfle. Wel, y orffen yr anogaeth y gwaredwr. Mae pwysleisiau Iesu Grist difrifoldeb y mater, adnod 23. Yna dywedodd yr Iesu wrth i ddisgyblion yn wir, y dywedaf i chwi, mae yn anodd yr argolidog i mewn i Deyrnas Nefoedd. Chi'n beth, fe allech chi daflu mewn fyna, yn anodd yr argolidog neu'r poblogoedd neu'r pwerus, ond yn yr achos yma, ni yn sôn am rywun sydd yn gyfoethog, ond mae'r anodd yr argolidog i mewn i Deyrnas Nefoedd, a thrachefn, a mae'n pwysleisio'r peth fan hyn, haws yw i gamel fyned trwy grau'r nodwydd ddir, nag i olidog fyned i mewn i Deyrnas Dduw. Dyma pa mae'r anodd. Chi'n cael nodwydd, a lle mae'r twll bach, chi'n rhoi i trio cael edau. Sy'n mi gwaith gen i, na pan o rhaid i ni'n gwneud gwersi, yn y gwersi technoleg yma, rhaid i fi cael 30 o blant i roed ar edau trwy'r nodwydd, y llygad y nodwydd. Ac o'n i ddim yn gallu gwneud efo hunan, heb sôn am 30 o blant 8 mlwydd oed, ac felly o'n i'n treulio'r wers gyfan yn trio cael yr edau mewn trwy'r twll bach. Ac o'n i'n goffod galw ar athrawon eraill i ddod mewn, gydwch, ni'n mynd i wneud dim byd fan hyn, na rach i ddod i helpu ni, a nhw'n rhoi rhyw teclyn i ni helpu, a ni'n gallu gweithio hwnna. Mae mor anodd, mae'r twll mor fach, dychmygwch ti'n cael camel trwy un. Dyna'r darlun. Mae'n rhaid i trial esbonio'r darlun yma trwy wneud e'n rhywbeth gwahanol, trwy sôn am dwll yn walio'r ddinas a'r camel yn cael gwared ar ei. Dim dyna be mae'n sôn. Mae'r darlun yn ceisio fan hyn. Sa'n ni'n trial wneud e'n rwyddach. Mae'r hyn yma sy'n cael ei ddweud fan hyn yw, mae'n amhosibl rhoi camel trwy nodwydd, llygad bach yn y nodwydd. Mae'n amhosibl. Fedrwch chi byth i'w wneud e. Dyna beth mae'r Iesu'n ceisio dweud. Dangos o mae anodd yn wir amhosibl. Mae e'n broblem ddirfawr. Yn gyntaf o ran ffaith bod gafael y byd mor gadarn, gymaint o demtasiynau, gymaint o bleserau, gymaint o bosibiliadau sydd yn agored i'r rhain, ond hefyd o ran eich natur, eich bod yn farw, dangosa amhosibl i gamel fynd trwy twll bach ymhen y nodwydd. Mae'n amhosibl. A mae'n pwysleisio hyn eto fel beth chi ddim cweith wedi deall. Adnod 25. A phan glybu ei ddisgyblion ef hyn, syniaw wnaethant yn ddirfawr, gan ddywedyd pwy gan hynny a all fod yn gadwedig. A'r Iesu adrychodd arnynt ac a ddywedodd wrthynt, gyda dynion amhosibl yw hyn. Mae yn amhosibl. Ni fyddwch chi byth am adael eich cyfoeth, eich ffrindiau, eich pleserau. Y mwyaf yr oedwch a pharhau yn y byd, yr anoddach fydd hi i adael. Mae'r gafel mor gadarn. Mae cryfangau cadarn sydd gan yr un drwg ar byd. Mae pechod mor bwerus. Mae mor hudolus hyn ydyn nhw. Ond ni fyddwn ni'n gallu defnyddio gair hudolus. Mae yna rhyw elfen hynny mewn pechod, mae e'n gwneud rhywbeth sydd fel petai yn hudoli'r person. Maen nhw'n gwybod beth sydd yn anghywir ac maen nhw'n gwybod yr hyn sydd yn iawn, ond mae pechod mor gryf, mor hudolus, a maen nhw dal yn ei wneud e, achos mae'n rhoi pleser iddyn nhw am yr eiliad. Mae'r gafael sydd gan gyfeillion. Mae mor gryf ond yw e. I chi'n rhoi mwy o bwysles ar eich ffrindiau chi nag unrhyw beth arall.
O beth i chi'n neud? I chi'n dewis troi cefn ar Grist ac ar fywyd tragwyddol. Dyna beth y mae llawer yn ei wneud. Y maen nhw yn edrych ac yn pwyso a mesur. Ac maen nhw'n dweud na, mae well gen i y byd. Ond dyna chi ddiwedd ysblennydd sydd yr adnod 26. Ond gyda Duw pob peth sydd bosibl. Mae yn waith sydd yn dod o ddifri. Mae yn waith ysbrydol, mae yn waith nefol. Rhaid eich geni drachefn i ni clywed hynny gan Ioan 3, Iesu atebodd pan oedd yn siarad yn Nicodemus ac y ddywedodd wrtho, yn wir, medda fi ti, oedd i eithir geni di'n drachefn, ni ddichon y fe weled te nas diw. Mae rhaid i rhywbeth goruwch naturiol ddigwydd. Mae Paul hefyd yn datgan natur goruwch naturiol. Efesiau 2:8, cynnes trwy ras yr ydych yn gadwedig trwy ffydd, a sylwch hwn, a hynny nid ohonoch eich hunan rhodd Duw ydyw. Dyw e ddim yn rhywbeth ddynol, y mae'n rhywbeth goruwch naturiol, y mae'n rhodd gan Dduw. Dywedodd yr Iesu ar y cychwyn wrth y gŵr ifanc yma, sy'n mynd ôl i adnod 21, yr Iesu a ddywedodd wrtho, os ewellysu fod yn berffaith dos, gwerth yr hyn sydd gennyt, a dyroi'r slodion, a thiag ei drysor yn y nef, a thyred canlyn fi. Chymod beth mae'r Iesu yn ei ddweud yw hyn? Tyred canlyn fi, rhaid dod at Grist. Dyna'r ateb. Y sawl a ddaw at Grist, y sawl sydd wedi ei weld, mae'r ysbryd glân wedi agor ei llygad i weld ei fawredd a'i brydferthwch. Mae'r rhain sydd wedi dod at Grist ac wedi gofyn y cwestiwn, ond yna wrth ddod ac wrth plygu ger ei fronau, maen nhw'n cael rhyw olwg arno. Falle trwy'r pregethu, efallai trwy'r darlleniad, efallai trwy'r emyn, Rhosyn, Saron a Lili'r dyffrynoedd, efallai bod nhw'n dod i weld, dwi'n gweld y prydferthwch nawr, doeddwn ni ddim yn ei weld y gynt, ond nawr dwi'n gweld mae'r Iesu yn brydferth, mae wedi gwneud popeth ar fy rhan i, mae e fel Rhosyn, Saron, Lili'r dyffrynoedd, mae fe yw eich proffwyd a'ch offeiriad a'ch brenin, i chi'n dod i ddeall a chi'n gweld y rhyfeddodau, mae fe a ddaeth o'r nef a chyflawni'r ddeddf yn eich lle chi, a chi'n gweld fe gadwodd e'r holl orchmynion yn eich lle chi. Mae fe aeth i'r groes a chymeryd y gosb yn eich lle. Mae fe sydd yn cynnig maddeuant a golchiad llwyr o fryntni pechod i'r sawl a ddaw ato. Mae'n dweud tyred, tyrd, canlyn fi. O be mae'n golygu yw trowch o'ch cariad at y byd. Edifarhewch yw hefyd, mae'n geiriau eraill, trowch, tyred, dewch. Mae'n golygu mae'n rhaid i droi ffwrdd o'r byd. Troi ffwrdd o phleserau'r byd a throwch tuag at yr Iesu. Dewch at y groes a derbyniwch iachawdwriaeth a maddeuant. A heddwch a Duw. Mae'r Iesu wedi talu'r pris. Falle bod yna rhai sydd yn gwrando sydd dal yn dadlau, mae hen ffasiwn yw hynny. Maen nhw'n dweud rhaid cael cylfiniaeth newydd neu rhyw galfiniaeth modern. Mae angen i ni fyw yn yr oes yma. Pan mae'r siarad yma, mae'n amlwg nad ydynt wedi dod wyneb yn wyneb ar Iesu. Maen nhw'n amlwg nad ydynt wedi gweld eu pechod. Bydden nhw ddim yn siarad fel yna os bys nhw wedi gwir gweld eu pechod ac wedi gweld yr Iesu am yr hyn yw. Ond y sawl sydd wedi gweld, y sawl yma'r ysbryd glân wedi gweithio ar ei hyneidiau, yn wahanol i'r gŵr trist yma, fe fyddant yn troi cefn ar bethau'r byd. A fyddant yn cyfleidio'r gwaredwr ac yn dod ato ac yn pwyso arno ac yn ei ganlyn ac yn ei ddilyn ar hyd y llwybr cul. Gai ofyn, a ydych chi wedi gofyn y cwestiwn gofynodd y gŵr ifanc yma? Ydych chi wedi mynd mor bell â hynny? O na fyddech chi fel hwn yn myned ymaith yn drist, o na fyddech chi felly. Dyna chi'r tristwch. Ond chi'n meddwl beth, dyna beth yw'n hanes ni hyd yn hyn. Dyna beth i ni'n gallu tystio, fod yna llawer wedi mynd ymaith yn drist, wedi ystyried y gost a'i fod yn ormod. Dydych chi ddim yn fodlon troi cefn ar hyn i gyd. Mae'r ffrindiau yn cyfarfod yn y lle yma. Fi'n gwybod bod yn lle na ddylsyn ni fod, ond maen nhw fyna, maen nhw'n cwrddo. Felly mae rhaid fi fod yna. A dyna'ch dadl chi. Ac chi'n dweud, mae rhaid fi fod gyda fy ffrindiau. Mae rhaid fi wrando ar be maen nhw'n gwrando. Mae rhaid fi wylio be maen nhw'n gwylio. Mae rhaid fi siarad sut maen nhw'n siarad. Dyna be fydda'r gŵr yma wedi dweud. Fedrai ddim gwerthu'r cyfan. Dyna yw fy niw i. Dyna yw fy nghyfoeth. Dyna popeth sy'n gen i. Mae rhaid bod rhywbeth haws na hynny.
O na fyddwch chi'n dod at Grist a phwyso arno, a'i ddilyn. Dyna beth mae'n dweud, tyred canlyn fi. A fyddwch chi yn canlyn yr Iesu, a fyddwch chi'n ei ddilyn fyddwch chi yn dod a'i geisio fe, ac yna pan yn dod ger i fron, byddwch chi'n dod yn waglaw, dim byd yn eich dwylo, ac byddwch chi'n dweud, byddi di yn fy ngolchi'n lan, does gen i ddim gweithredoedd fedra i dangos ger dy fron, dim byd, does dim byd gen i, dim byd o fy mherson, dim byd o fy nghanes i, dim byd dwi'n gallu wedi llwyddo i wneud yn fy mywyd, dwi'n dod yn waglaw ac yn dod ac yn edrych ar yr hyn mae'r Iesu wedi wneud. Sut un fyddwch chi? Sawl un fydd yn gadael yma'n drist heddi, yn sylweddoli nad oes lle i chi yma'r gost yn ormod, neu a fyddwch chi'n wahanol i'r gŵr yma, a fyddwch chi yn dod ac yn rhoi'r cyfan ac yn pwyso'n llwyr ar yr Iesu. Yna dywedodd yr Iesu wrth ei ddisgyblion, yn wir y dywedaf i chwi, mae'n anodd yr a golidog i mewn i deyrnas nefoedd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy drigaredd hyd yn oed i'r cyfoethog, mae modd iddyn nhw, yn amhosibl i ddyn, rwy ti yn gallu gwneud yr hyn sydd yn amhosibl. Ac mae unrhyw beth yn bosibl i ti, ac o Dduw, rwy ti yn gallu maddau. Pob un sydd yn dod ata ti yn edifeiriol ac yn galw arna ti, o Dduw, i ni yn gweddio ar i ti dywys rhai, i rhwygo y diwiau a phleserau'r byd yma oddi arnynt, ac y byddant yn troi oddi wrth bethau'r byd yma, ac yn dod ac yn dilyn ac yn canlyn yr arglwydd Iesu Grist, ac yn treulio gweddill ei bywyd yn rhodio ar y llwybr cul, ond ar y llwybr lle mae ganddynt waredwr i'w harwain. O Dduw, i ni'n gweddio ar i ti wneud hyn clod enw. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 103. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy fy loes, euogrwydd fel mynyddoedd byd drin ganu wrth dy groes. 103 gawn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd y ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.